Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Bakal calon persaurangan Hairul Saleh wan Habib Muhammad Ali Al-Habsyi dalam Pilwali 2020 menyerahkan berkas syarat dukungan ke KPU Banjarmasin. Keduanya datang dengan diiringi puluhan relawan nang menyerahkan berkas dukungan sebanyak 31 kotak nang sesuai dengan sebarannya. Bakal calon perseorangan Hairul Saleh wan Habib Muhammad Ali Al-Habsyi dalam Pilwali 2020 menyerahkan berkas syarat dukungan ke KPU Banjarmasin di Jalan Perdagangan Banjarmasin Utara, jelang kamarian Minggu 23 Februari 2020. Keduanya datang dengan diiringi puluhan relawan nang menyerahkan berkas dukungan sebanyak 31 kotak nang sesuai dengan sebarannya. Kedatangannya bakal pasangan calon perseorangan ini disambut Komisioner KPU Banjarmasin wan Bawaslu Banjarmasin. Dan sehat. Amin, amin. Sana. Sudah. Bundaran atau bundaran kiri. Yang kami hormati Ketua KPU Kota Banjarmasin, Ibu Rahmawati Wanda. Yang kami hormati Komisioner KPU Kota Banjarmasin, Pak Heri Wijaya, Pak Heri Wijaya. Bakal calon wali kota Banjarmasin, Hairul Saleh, wayah takoni Prima TV memadahakan, bila berkas nang diserahkan pada sebanyak 41.520 dukungan, sehingga optimis bisa memenuhi persyaratan untuk maju di Pilwali Banjarmasin, karena dokumen dukungan tersebut sudah dilampiri dengan B1 KWK wan B2 KWK. Keinginan maju dalam Pilwali ini, ujar Hairul Saleh, lantaran cukup banyak pengalaman selawas hampir 38 tahun mengabdi menjadi ASN. Dipilihnya jalur perseorangan untuk bertarung di Pilwali Banjarmasin, ujar Hairul Saleh, karena pada bulan Desember nanti memasuki masa pensiun, sehingga ingin kembali mengabdikan diri kepada warga Kota Seribu Sungai. Untuk jargon nang dipilih masih menyesuaikan dengan perkembangan Banjarmasin, karena jargon itu nantinya dituntut warga. Kami untuk datang ke sini tidak harus cepat-cepat, tidak lengkap. Kami datang selengkap mungkin. Kalau masih ada, itu sudah suratan gitu ya. Tapi optimis, Pak, berkas yang dibawa ini bakal Kalau kita calon harus optimis. Yang menentukan jadi kadanya kemudian bisa diterima kan Allah. Alasannya apa kenapa pengen mencalon, Pak? Hah? Alasan mencalon? Iya. Nah, kalau alasan mencalon kan kita sudah lama ingin jadi pimpinan ini ya. Dulu pernah di Barabai, dulu pernah di Banjar, ini lewat partai. Nah, ternyata di akhir-akhir jabatan kita ini ada independen yang membolehkan. Kenapa tidak bisa kita lakukan? Alhamdulillah kita bisa. Nah, kalau ingin calon, ya kita mengabdi kan sudah 38 tahun. Jadi pengalaman kita coba kita tuangkan dalam membina kota, menata kota ya, ke depan. Benar tidak apa-apa yang kita berikan itu ke masyarakat? Ya. Sementara itu, bakal calon wakil wali kota Banjarmasin, Habib Muhammad Ali Al-Habsyi, mengaku siap berlaga di ajang Pilwali Banjarmasin agar bisa membangun Banjarmasin lebih baik lagi. Alhamdulillah, setelah dengar pencalonan independen yang Pak Hairul Saleh lakukan, beliau mengajak kita untuk apa, menjadi wakil beliau dan kita siap. Dan akhirnya kita berpasangan. Ada kesamaan visi, Pak, visi misi. Visi misi membangun Banjarmasin lebih baik lagi, lebih religi, lebih apa namanya ya, pokoknya kita berharap semua Banjarmasin ini lebih baik, baik dari pelayanan, dari apa namanya, kontak langsung dengan masyarakat juga. Ketua KPU Banjarmasin, Rahmiati Wahdah, menyatakan bahwa bakal calon perseorangan ini sudah menyerahkan berkas nang diperlukan untuk syarat dukungan. Pihaknya pun melakukan perhitungan untuk mencocokkan dengan data nang dimasukkan ke Silon. Di pukul 17 tadi, bakal pasangan calon perseorangan Hairul Saleh dan Muhammad Ali datang ke sini, kemudian kita cek surat mandat B1 KWK dan B2 KWK-nya ternyata sesuai. sesuai, maka kita lanjutkan proses perhitungannya. Di B2KWK-nya itu tertera 41.520 pendukung. Jadi kita bagi ini karena tim yang di sebelah masih on proses, jadi kita bagi dua tim yang di sini. Untuk yang tim Hairul Saleh, kita mulai untuk perhitungan kembali. Perhitungan sampai jam berapa, Bu? Kalau melihat waktu yang tadi, masih sudah kita ini sekitar 5 jam setengah. Ada untuk yang ini nanti batas perhitungannya sampai jam berapa, Bu? Sampai perhitungan kita, mudah-mudahan kita cepat sebelum jam 24.00. Berarti kebutnya lah malam ini lah. Harus kita ekstra. Jadi ada berapa orang, Bu? Berapa pasang, Bu, yang Yang datang sampai saat ini ada dua pasang. Ada dua pasang bakal calon perseorangan. Proses perhitungan berkas dukungan bakal calon perseorangan Hairul Saleh wan Habib Muhammad Ali Al Habsyi ini diperkirakan memakan waktu hingga 5 jam.